Hello. Khatvei Jesu min tawh hopih kik ing. Kei Sia Sing Pen ah tuni haksat hun ah khaici tuh ding cih thulu, hih dan thulu tawh tamveipi zong gen khin, hun zong zang khin in ah, ahi hang a hih haksat hun sungah tuh loh a phamawh khaici nam nih, tua thu hong gen nuam ing in ah, hih na tuhna ah le na nuntakna ah, na khantawn ah lungdam ding, nuam ding, na lunggulhte kicing ngiat ding ahi ve. Bang hiam cih leh khaici cih pen, khaici tuh, an a tuhten pen an a neih loh man a a tuh ahi ve. Gentehna, a khantawn a an ding nei khin leh tuate tuh ngei nawn lo ding. Tua hi ciangah neih keng na cih a leh pen na tuh ding hun hoih penpen hi pah ahi ve. Tuh zaw kan ding hi ta, nei lo na cih a leh maw. Pawlkhatten pen khaici tuh ding ka neih lohpi ci-in ah tua tawh om om e. Lokhoten ah an khaici tuh hun tak ciang a, a khaici teng a ne khin phial zong a, ko khaici nei lo ci a, lo bawl lo, an pawi lo a a om peuhmah kuamah tua dan lokho mi om lo ahi ve. Tua hi ciang a nei keng i cih a leh pen i tuh ding a hun a hoih penpen na hi zaw. Ok, tun pen hih khaici i cih tak ciang a, pawlkhatten ah, lokhoten a lokhawhna a antang, vaimimtang khaici dong a na mu thei maw? A hiang tua bek khaici hi lo. Tua ciang a biakna sungah i ngen ciang a pen sum le pai bek a kipat in ah, tun tua zong hi lo, sum khaici zong hi lo. Sum khaici na vawh a leh bel sum tawh kisai haksatna pan a noptuamna ngah ding. A hiang tu a kong ngen nop khaici pen bang hiam cih leh hih haksat hun sungah a thupi mahmah khaici. Tua pen nambat khat ah Pasian maipha zonna khaici. Halleluiah. Pasian maipha zong cih tak ciangin ah a diakdiak a Pasian i deih pen amah tawh hun la ding hi ngiat ahi ve. Amah hun pia ding. I lungsim ah amah koih ngiat ding. Tua pen Pasian i deih hi in ah. Tua hi ciang a Pasian maipha i ngah nak a leh pen i lunggulhna teng kicing ngiat ding. Cihnopna pen tu laitak hamsa kisa a na hih a leh pen tu na, tu a ciangciang dong na piangthak a kipan tu a ciangciang Pasian tawh na kizopzia khat bel om ding. A hiang tua dinmun tawh haksatna thuak veve na hi a leh pen tua sang a a val zaw, tua sang a a tam zaw a Pasian tawh kizopna khat na bawl kul ta cih tua i theih ding thupi ahi ve. Tua hi in ah tua Pasian maipha zonna pen Laisiangtho simna om ding, thungetna om ding, Pasian tawh holimna, lamkhat pan a worship ahih kei leh Pasian lungngai maw? Tuate om ding ahi ve. Tua ciang a, Pasian thu ngente i a sermonna, a hunzatna thute ngai ding ci dan maw? Hi in ah tua pen nidang sang a tam lak zawk ding. Tua pen khaici tuhna nam khat hi pah. Tua hi leh tua pan a bang kingah ding hiam cih leh pen Pasian in ah amah tu laitak haksat hun cih ciang a pen, Kawlgam bang hi leh pen gamvai khat hang a haksatna pen bang hiam cih leh linna launa tawh kidim maw? Linna launa tawh kidim. Hi in ah tua bek lam a sum le pai hamsa, sum le pai kinei lo, nek le dawn ding hamsa, tua teng. Hi in ah gamdangte gentehna gam thupi khawng ah zong pen tua dan haksatna om lo ding cih kigen thei lo. Gentehna nasepna lemmel lo, ahih kei leh i sum kicing lo, leiba tam, credit card tam, ahih kei leh inn man ding, bill man ding tuamtuam piak lo phamawh cih dan khawng maw? Tua dan a tampi sinkhamna om ding in ah tuate sungah tua dan a Pasian tawh hun i lak a khaici i tuh tak ciang a pen lungnopna, hih leitung a i om mahmah, ahih kei leh tu laitak a buhcimtui i nekna tung pan a lungkimna, lungnopna, ahih kei leh niangtui le moh i nek zawh a leh zong lungkimna, leibat nei napi in ah tua leibate ni khat ciang Pasian losak ding cih khamuanna pan a lungkimna, i hihna ah i hihna bangbang tungah lungkimna khat hong ngah limlim ding. Tua lungkimna in ah khamuanna hong piangsak ding. Denga Kawlgam a omte zong pen linna launa tampi om ta mah leh pen haksatna om ta mah leh sum nei kei ta mah leh khamuanna khat Pasian in hong ompih cih khamuanna khat pen kingah limlim ding ahi ve. Tua khat pen tua khaici tuhna hangah maw khat ah. Nambat nih khaici tuhna pen bang hiam cih leh ei i pil i siamna khat behlap ding, behlapna tawh khaici tuh ding. Gentehna pawlkhatte pen sangnaupangte bang hileh bachelor a ngahte pen master, doctorate dongah tua khat kahto ding. Tua pen khaici tuhna nam khat. Ahih kei leh sang kah ding lem nawn lote leh zong pen amah i professional zui-a, tua professional zui-a a sang zaw. Professional cih ciangin ah gentehna musician, music tumte bang hileh pen tua amah i music skill sangah a sang zaw khat pen bel sang thupi ahih kei leh amah sang a siam zawte kiangah sin ding maw? Tua dana khaici tuh ding i cihna. Hena gentehna accountant bang hileh pen amah i accountant level tung i a sang zaw khat pen tentan neu khat ahi zongah kah ding cih dan. Tua ahih kei leh hih dana personal development cih dan maw? Ahih kei leh ngimna kician a nei nai lote bang hileh pen ngimna kician tawh kisai ngah theih nading ci-a training tentan seminar khong om ding ahi ve. Tuate pen kan ding in ah tuate pen kah ding, sum tam sum bei-a kah ding. Tua pen khaici tuhna. Bang hiam cih leh gentehna tun Kawlgam a omte bang hileh pen tun Kawlgam hih dana haksa ta in ah hih haksatna sung tawh, hih haksatna sungah i nasepna khat lem nawn lo, lem thei nawn lo ahi a leh pen tua pen bang hiam cih leh ei i pilna i siamna in ah tua ciang dong bek hun hoih leh bek ei pilna siamna kizang thei. Hun a siat ciangah ei pilna siamna in ah tua pen bangci ding ei a, tua sungah na sem thei nawn lo ahi a leh pen tua ei pilna siamna khat pen kisam behlap kul ta cih pen phawk ding in ah ahi thei dan a denga ka cih a ei line tawh kitoi, ei uk tawh kizui, ei siamna tawh kizui tua pen behlap ding. A tua lo a tuamtuam personal ei mimal zui a khantohna ngaihsut picinna tawh kisaite dan tuamtuam kah ding in ah i hi a leh pen hih haksat hun sungah bangci banga mite tawh kibang lo a nasep theih nading, sum ngah theih nading, hih haksat hun sungah bangci nuntak theih nading cih pen ngaihsut theihna khat hong om ding ahi ve. Tua mah banga gamdanga omte hi zonga hun, khuahun, Kawlgam dana khuahun a siat lo hanga tulaitaka i dinmun, i ngah khasum, income te pen tua tawh i lungkim kei a, ahih kei leh tua sang tamzaw i deih in ah ahi hanga lah khang thei tuan lo i hi a leh pen tua pen ei pilna siamna in tua ciang nong bek hong pia zo cih khat pen i tel ding. Tua cianga a tamzaw i deih leh pen a khasum tamna koi ah om cih zong ding hi lo. I tungsiahte tungah ya thu khan ding ci-a get ding zong hi lo in ah ei le ei i pilna i siamna khat pen i kibehlap toh ding thupi ahi ve. I pilna i siamna khat i tungsiahte in ah hih nu hih pa pen hong khangto ve aw cihna ngah leh pen khasum khan loh phamawh dinmun khat tung ding. Tua dana i hanciam kul ahi ve. Hi na tua hi cianga tu laitak Kawlgam dinmun hi ta leh leitung mun tuamtuam ah zong sipuai piat in ah gam khun pen sia dekdek ta. Tua hi ciang tua sung a dinga, tua sungah i kalsuan nadinga a hoih penpen khaici nam nih pen nambat khat ah Pasian maipha zonna khaici tuh ding. Nambat nihna ah i pilna i siamna behlap nadinga khaici tuh ding. Tua hi peuh leh i nuntak sung pen nuamsa ding, i lunggulhte kingah ding, Pasian maipha, mite maipha kingah ding cih khat. Kingah ding, tua mah thu hong piaksak ta hen.